Iya. Tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi kitai sama bela nemu ba Dian Linang Channel tu au dua-dua iti cherita kitai baru udah ambih. Nyadi aku nyau enda sabar ka ngenatai ke cerita ke baru. Cerita tu ke bendar iya lama udah ba aku ditu. Tang lebuh aku manding-manding enggau cerita ke bukai asai ke bisi agi pengerindu aku ba cerita siti tu. Nyadi ngambi ke bisi kena aku nyilih cerita ganggung ke baru udah dikenatai ke aku, aku. Ka bepun ke kita cherita baru nyadi umas iya ga pemanjai tu peda aku enda baka gangguang nya gangguang nya nadai entu bangat panjai. Nyadi ngambi ke kitai sama bela ngingat utai ke disebut aku tu nyadi aku Endang semampai bepesan sebedau ngenataika cherita ngagai bala kitai au enti sema bisi tak sama nama sama enggau aki ini sama menua nyadi anang ngambi ati meh kita au laban tu utai ke nyadi kelia. Ukai kitai ke diatu kitai diatu nyudah bambu diri menyadi. Nyau udah begulai enggau pangan diri kulu kili begulai da pasar da tanah da rumah kitai bisi begulai bisi betampil beringgap enggau pangan diri nyadi enda alah deka ingat utai ke udah nyadi kelia ka kitai enda ngenang uhh tu cherita ke amat nyadi kelia nyadi aku ke ngenatai ke tu minta ampun. Enti sema bisi nyangkut tauka nama kita au tang utai bukai enti ulih lalai ka aku menua enggau bansa enggau naka ulih aku nukar ditu utai ke beri ira tu laban aku udah mega bejaku enggau orang ke ngempu cherita enda entu ngasuh sida iya mantai ke menua enggai ke kitai nyu bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri. Bisi orang ke sensitif deh kitai bela nemu. Baka utai ke udah bisi nyadi ke dinga kitai. Ari nya kitai ngelalai ke nama menua enggau bansa. Ukai nama. Nama nalah lalai angka nya setamang. Utai ke dilalai ke menua enggau bansa. Nya ka dilalai ke ku amat amat enggau naka ulih. Enggai ke nyadi ke penanggul kitai ke ninga ke cherita ditu. Nyah. Nya ke batang aku enggai enda uhh ngajar enggai enda ngelalau kitai ke laban kitai senang semampai begulai enggau pangan diri diatu. Ngambi ke ati bela senang magang. Nyadi cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu peninga iya nya Cherita Ijau Kechap Burung Lelayang. Nyadi Kechap Burung Lelayang tu dagih ke aku pejuluk iya laban nama orang tu Ijau iya ke tulih ditu. Nyadi kenu ku cherita Ijau tu kelia anak Bungan enggau Singguk. Anak lelaki seduai iya. Nyadi sebedau aku bepun. Ari cherita tu, dulu aku ngenang sida Ijau tu serumah laban Ijau maya tu kenu ku cherita baru ada endur cherita tu ditusi ukai ukai nusi ari apai enggau indai Bungan enggau Singguk tu baru jadi tak nusi berengkah ari Ijau tu udah ada tang agi mit baru ada. Nyadi ba rumah Ibang, nya tuai rumah Ibang nama tuai rumah sida tu nyadi munyi ku aku menua uhh nitih ke pesan aku sensitif enggau bansa. Bansa tu endang sigi Iban lah kitai tu bansa Ijau tu. Aku ngelalai ke kita ditu. Nyadi ba rumah Ibang sida serumah tu suba kenu ku cherita au sida sumuk. Gayau, Berauh, Kupa, Bungan enggau Singguk. Pengidup sida serumah tu endang meruan sida serumah tu pengidup sida tu lebuh maya tu ku aku tu. Nyadi sida tu endang selalu begulai. Baka orang bukai bumai beduruk enda kala meleka ari pangan diri. Ke tanah, berumah, beduruk, ngasu, beburu, begulai, bisi utai bela makai manah pegai tuai rumah Ibang tu. Iya ke maya tu. Nyadi kenu ko cherita tak bisi sekali maya sida ke bumai betul endar tu maya nya benung turun ngagai sida bungan. Beduruk sida tu sampal melaki bini maya ke nasau. Nasau nemu kita? Nasau rum babas iya ke ngachau kayu ke ka ditebang kitai ukai enda kayu ke memit nya dibunuh kitai dulu ngicha ke nadai akar nadai babas maya kitai ke nebang ila nadai utai endur tekait sangkut ngai ke utai nya ninggang kitai. Nya kebuah orang ke bumai tu berengkah hari ngabas tanah malu tanah udah nya baru sida nasau. Nya pengawa tu. Kenu ko cherita Pengelama sida ke begulai dia, sida tu endang meruan. Nyadi pia mega orang kelia tu taja pia meruan kenu ko cherita ukai ari meruan ukai meruan ari semua utai laban amat meh dek meruan ba pengawa ke endur dek beridup. Bisi ga utai ke penanggul ngagai dek nya laban kelia udu nal balat derigau utai. Enda antu tu jarang antu ke ngerigau munsuh nya utai ke ngerigau ari nya sida tu enggai meleka ari pangan diri kenu ko cherita. Nyaa nama deh nyau empa pengelama meh nya sida ke begulai enggau manah enggau pangan diri. Pia mega rumah orang ke enda jauh ari sida tu iya nya rumah keram bala sida jubin, sida antung, sida raba, sida. Jantan, kenu ko cherita aaa dia. Orang tu endang besemak amat segulai sepemakai enggau orang ke rumah Ibang tu. Nama pengawa pan enti utai nya berat lebih agi ba pemati bepadah sida tu. Kenu ko cherita laban dunya kelia enggai nyadi deh enda ngaul orang. Pia ko. Nyadi utai tu ke nyau berubah berengkah ari sida iya ke turun maya ke nasau ngagai umai sida bungan. Nya dia ne utai tu berengkah berubah. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Bungan baru bungan ga bini bungan singuk baru udah beranak ka anak iya ke lelaki nama Ijau. Uhh nyadi anak iya ke lelaki nama Ijau nya kira empai entu lama bisi setaun kini umur ne maya utai tu ke nyadi. Nyadi maya sida iya ke turun ngagai sida bungan, bungan tu apai Ijau deh. Laki Singguk. Kenu ko cherita tak enda mukai-mukai tebek desengat indu utai bini Bungan tu tadi deh indai indai Ijau desengat indu utai ba betul amat ba leka mata uhh leka mata sepiak deh. Nyadi dekumbai sida iya indu pantak nyengat mata Singguk. Berengkah hari sehari nya mata singguk tu buta sepiak. Balat sengat inu utai tu buta. Laba aku angka amat ulih nyadi buta sengat inu utai tu enti engka nya betul amat ba mata chelum. Tang enti enda ba mata chelum enda patut iya buta. Engka ba anak mata nya deh. Kelia ukai nya bisi hospital baka ke diatu. Nyo nama deh tebuta meh mata nya sepiak. Maya sida ke turun nya kenu ko enda nyadi sida iya turun laban nyu sinu ngenang singguk tu ke buta. Buta mata sepiak enda ulih meda deh laban ke bai pulai pedih meh nya kitai nemu enda ibuh iya ba mata deh sengat indu pantak tu ba isi kulit bukai deh pan deh udah ngasai ke nya pedih nama agi nya nyu ba leka mata. Nyadi pulai sida sehari nya enda nyadi turun. Baru nasau kira bisi setengah hari kini udah. Pulai sida ke rumah kenu ko cherita dia meh bendar meh bungan tu. Merubat leka mata bini iya ke nama Singguk nya tang meh kati ku enggau enda ulih. Nyadi buta sepiak meh. Nya berengkah hari sehari nya kenu ko cherita Bungan tu laban ke manah. Enda debai iya bini iya nya Singguk maya ke bisi pengawa. Maya ke ngereja utai endang sigi tinggal asuh iya nyaga ijau nya aja. Nyadi maya tu iya enggau enda nemu sapa nyaga ijau ngaika aku bula nadai padah ditu lebuh maya iya ke sebedau deh sengat indu pantak tu. Enggai aku anang nanya nya ba aku laban nadai deh cherita aku ditu. Iya kengka ke cherita iya udah buta deh sengat indu utai nya. Sebedau nya sapa nyaga ijau laban umur ijau baru setaun. Maya nya, kenu ko cherita, nyadi ijau tu mayuh enda orang bukai ke rebak-rebak iya dia ba sida serumah iya. Kenu ko mayuh orang ke rebak nya dia. Tang orang ke rebak iya nya kitai nemu utai baru setaun empai ulih bebakih kin kitu meh nya bela duan. Orang ke bisi aki ini, ini meh nguan ne. Enti apai indai sida gawa. Laba aku ijau tu bekenya meh, tang nadai disebut ditu. Nyadi berengkah hari maya nya kenu ko cherita Singguk tu nadai enggau ke tanah agi. Nya terus meh pengawa sida ke bumai betaun endang baka ke ngelama tu. Nama-nama pengawa endang bungan nya magang enggau orang. Nyadi lebuh maya orang ke manah deh siko bungan nuruk sida iya sampai menua iko meh sida iya malas laban bungan tu pan enda agi nya ngalau tauka ngantung tulang lebuh iya ke begulai enggau orang kereja. Nyadi rindu meh orang. Begulai enggau bungan tu gawa. Kadang-kadang enti maya nebang bungan aja siku iya aja ngari ke sida sebilik laban singguk nya enda dapat nyu nyaga anak iya aja. Tang maya nebang ngagai sida iya enggau melaki bini murih nya bini sida enggau berapi uhh baka nya ko nulung sida bungan tu laban kasih. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita sida iya ke endang semampai manah amat enggau pangan diri ngereja utai ke baka nya kenu ko dia meh bisi nyu betaun meh udah bepuluh taun umur ijau pen nyau bisi ga bepuluh taun baka nya. Dia tak berengkah berubah pendiau sida nya kenu ko cherita nyau lain agi enda alah nulung iya semampai tiap pengawa iya siko kitai nyau menua iko malas nyadi agi setaun dua taun kira ulih nyadi diatu. Nemu-nemu meh ngintu tauka ngaduka pengidup diri laban kitai pan begunaka pengidup mega pia deh ko sida ke bukai. Enti nitih ke enda jai runding baka nya deh tang iya ba pengawa baka ngebungan tu endang patut ditulung laban ke kurang tauka nadai orang ijau nya empai ga ulih debai gawa enti umur baru ke sepuluh taun. Nyo nama deh nyo kepuas meh kenu ko cherita sida ke bekerja baka nya tadi diatu nyo udah berubah sida iya. Nyadi naka pemendar meh. Sida bungan tu ngidup kediri laban kebuah baka nya nyu enda baka suba. Ubah sida serumah tu nyau nadai entu ka ngaul sida singguk, sida bungan, sida ijau laban kebuah baka nya angka nya nyu berasai lejuk meh. Nemu lejuk ke nulung orang deh ti nitih ke anang lejuk meh kitai nya kitai serumah laban bungan tu suba manah amat enggau orang. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita sida iya nyau jauh ubah sekali tu ukai tak semina ka malas bungan enti iya turun bungan siko. Sida siko malas ukai baka nya aja. Diatu kaul sida nyau udah baka ke ukai enggau diri serumah enggau sida bungan sebilik tu. Nyadi laban ke ngasai ke orang ke kira udah ngenyauh kediri meh dia meh bungan lalu mutus ke penemu diri iya maya pengawa ke bumai baik iya bemalam nengku umai meh bini anak iya nya tadi ngicha ke mupuk kediri aja pia deh ko bungan tu tadi enda ibuh beduruk enggau orang laban orang sigi udah temu enggai agi. Nyadi lama sida iya ke bemalam ba langkau umai. Kenu ko cherita, tak jarang agi sida tiga menyanak tu diau di rumah panjai sida dia. Lama agi diau di langkau umai. Nyadi nadai sida serumah nya ibuh ke sida bungan ke diau ba langkau umai. Iya ke ngelama nya. Kenu ko cherita, laban nadai beduli ke agi. Ni ku sida iya meh ngidup kediri pia deh ko nya. Nya udah masam tuak tu enti iya beketu. Nyadi dulu agi ira tu kenu ko cherita maya ke ngayau mulau bungan enda kala ditinggal ke sida iya laban bungan tu pan kering ga tegal besai rangka bungan tu. Tang sekali tu sida iya ke ngayau mulau dikelaung ke belama-lama. Tudah bungan enda da bai. Nyadi utai ke ulih bungan endang naka ngeya ke dulu suba meh maya sida ke agi begulai nyadi iya jarang amat enggau orang mindah diatu. Nyadi nyu baka ke nangi kediri nyu malu meh iya laban lebuh maya orang ke begawai tauka gawai enchabung arung semua. Ka iya enda pulai ke rumah, rumah panjai iya agi begulai enggau orang dia taja pa bisi langkau umai. Nyadi maya ke begawai pulai meh enggau orang begawai baka nya tang enda entu dep perening orang agi iya. Laban orang nyau merening agi ngagai orang ke iya ke tampak rita deh lebih agi tuai rumah ibang kenu ko nya. Nyadi leka kitai sida serumah iya dia laban ke enda entu ibuh ke tudah bungan sebilik uhh. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah keram. Nyadi pia mega rumah keram tu, keram tu siku ari orang ke baka Ibang ka. Aaa nya kebuah dipilih nyadi tuai rumah. Nyadi ba rumah nya kenu ko keram bisi manuk sabung iya nya Jubin. Manuk sabung iya ke. Endang deka arap ke iya Jubin tu. Nyadi mayuh meh orang bukai sida antung, sida raba, sida jantan dia. Tang iya ke endang deka arap ke iya Jubin. Nyadi sida tu enti ngayau pan selalu bepadah ngagai rumah Ibang ka. Bebaik sida iya. Tang maya sida ke baum bungan nadai di rumah malam aku umai kenu ko. Enda meh sida iya begiga ke bungan nadai deka nyadi tulang siku aja taja pun bungan nya kering tegal nadai ngemata ke bini iya anak iya bini iya ke buta kapa enda tinggal pia deh ko sida keram ga nyada kita ubah sida tu diatu. Nyadi pulai sida nya ngayau mulau begulai enggau. Orang rumah Ibang bala sida rumah Keram tu kenu ku cherita tak ninga rita orang ke bulih aja meh sida bungan sebilik sida menyanak iya tang taja baka nya gaga meh sida iya meda bala kitai meh nya bansa diri mujur maya ke ngayau nadai tinggal ba menua orang. Nyadi gaga meh enggau gaga sida bungan sida singguk tu. Nyadi. Pisit endar meh. Bungan tu bejaku enggau anak iya. Neh anak angat pia deh ko bungan. Peda deh rita orang ke kering tegal berani maya ke ngayau mulau. Nadai enda temu orang nama sida nya. Arap ke deh ila anak ulih ngangkat ke. Menua kitai bansa kitai meh buji aku tu udah enda titih ku orang diatu. Laban nya meh enggai nyadi ninggal ke seduai di indai de kediri. Enti indai de empai baka nya suba, empai buta nya. Enda aku tu kala tinggal. Nyadi diatu ukai nama aku ninggal kediri sema aku tak kebukai ke. Sapa ke ngiga pemakai ke seduai di indai de. Indai dek ga nyu udah buta mata sepiak. Pia dek ko Bungan ari nya aku tu nyu ninggal kediri. Au enti sema dek nyu udah bujang nyu udah tau enggau orang nyu udah ulih nyaga indai dek enda aku tu ka tinggal sida iya. Pia dek ko Bungan. Nyadi kenu ko cherita Ijau tak ninga aja laban tudah ke agi mit. Maya nya, nadai nemu nama jaku au pia ja ninga utai ku apai iya tudah ijau tu. Nyo nyadi nyu taun beganti taun bulan beganti bulan hari beganti hari beganti hari bulan beganti bulan taun beganti taun kenu ku cherita ijau. Nya udah bisi umur dalam 13 enggau 14 taun pia. Nyadi pendiau ijau kenu ko cherita enda baka nembiak bukai laban ke meri nya meh kira depansal ke apai iya enggau apai iya kereja iya udah baka nya deh. Nyu kurus meh pendiau tudah iya laban enggai ga ijau ngelak ke apai iya nemu nadai orang bukai nulung apai gawa. Ka penda iya, indai iya ga buta mata sepiak asuh seduai ngintu utai derumah aja. Kenu ko nyadi ari nya pendiau ijau tu jauh endar ari pendiau orang bukai laban ke balat enggau kurus kereja bendar deh ngidup enggau apai iya ngidup ke sida sebilik iya meh ngiga utai ke dempa. Tang enti maya bumai semua orang bulih padi bulih ga. Nyadi diatu sida iya nadai beduruk enggau orang ari langkau umai ngereja. Nyo nama deh iya meh maya begawai kenu ku cherita ka iya enda pulai ke rumah malu ga laban agi segulai rumah panjai enggau sida Ibang dia. Tang maya sida rumah keram nya ke begawai. Orang ke rumah keram nya endang sigi madah ke orang rumah iba rumah ibang enda tinggal sida iya. Tang utai ke nyelai sida enda peduli ke sida bungan sebilik. Maya nya kenu ko cherita sida ke padah ngabang bisi meh sida bungan ba rumah dia deh. Tang enti nadai datai ngagai ruai tuai rumah maya ke padah ngabang enda kangau ke enda kibuh ke. Kangau ke nadai meh nya. Nadai utai dipadah ke sida sebilik nya. Pia deh ko ubah sida diatu. Tak enda ibuh kangau laban tu ukai tak begawai ngapa. Kitai begawai sekali tu ka ngintu pala ke ulih kitai ngayau. Nadai utai dibai ke sida ibang sida bunga bungan sebilik nya. Pia deh ko Sida serumah sida Ibang laban maya orang ke bepadah tu deh orang rumah keram nya bepadah kin enda deka ngau ke. Sida Bungan kasih ga meda laban Bungan tu tak ujung rumah tudah iya nya. Kenu ko nyadi enda meh orang ibuh ke Bungan pun enda mentu ibuh ke orang nya. Nyadi meda baka nya. Laban ke enda dikibuh ke orang. Kenu ko cherita iya pan nadai ati enggau orang ngayau alu maya orang ke nyadi hari ke begawai seduai sida tiga sebilik lalu nikal ke langkau umai kin ngambi ke enda ingat ke orang ke begawai ba rumah keram. Nya orang rumah keram ke begawai ka begawai enchabung arung tadi. Kenu ko nyadi Bungan, Singuk enggau Ijau maya tu umur Ijau udah manggai 15 taun. Maya ke maya sida keram tu ke begawai besai ngintu utai ke ulih sida ngayau taun nya. Nyadi sida tiga iya pulai ke langkau umai. Datai ba langkau umai din kenu ko dia meh Bungan enggau Ijau tadi. Dumai meh seduai enda nemu nama pengawa dumai angka nya ba sebelah temuda kini enda kitai nemu. Tang meh dumai tu udah maya begawai tu udah badu ngetau deh. Kenu ko uhh tak enda mukai-mukai kenu ko cherita laban rumah keram nya tak begawai. Dia mah Bungan lalu ninga munyi nyawa orang ngagai seduai ke benung ba umai. Nyadi bini Bungan Singguk tadi agi ba langkau tak ngangau ka anak iya. Ijau! Pia deko nyawa orang nya tadi. Ijau ke dikangau ke dudi agi ninga. Bungan deh apai iya dulu ninga. Lalu bingas bingas tudah Bungan ninga tak bisi orang ngangau. Ih sapa ke ngangau nya. Pia deko Bungan nama nya orang ke begawai ba rumah sida keram din. Enda patut ga. Pia deko Bungan iya mutai tang ngangau baru. Oh jau. Pia deko nyawa nya terang endar dia mih ijau malik ngagai munyi nyawa enti nadai ga ijau meda orang. Kenu ko cherita meda tak nadai meda orang. Tak majak iya enda mu nama pengawa seduai mapai nya dumai enda ibuh ke nyawa nya agi sekali menyau semak utai nya. Apu dek ijau iga ke dek tak. Enda ibuh aku ke ngangau ke dek. Pia dek ku orang nya. Nyau semak dia. Nya baru ijau nya malik ngagai orang nya tadi. Peda iya orang ke ngangau ke iya nya. Kurang lebih baka iya nya tak tuai agi ari iya. Kenu ko cherita gamal orang nya tadi. Enda enda manah. Kurang lebih baka iya bela kurus pendiau seduai iya. Apu. Pia deh ku Ijau. Nama utai deh. Pia deh ku Ijau. Eeh. Orang ba rumah keram din gawai begawai besai enchabuh ruang orang din. Pia deh ku orang nya bejaku enggau Ijau. Nemu kami. Nya meh kami sida apai rari kitu. Nemu sida nya ke begawai nadai madah kami orang nama ka orang ka peduli kami sebilik. Pia deh ku Ijau. Eeh. Orang enda madah kitai datai. Pia deh ko orang nya. Eh ngemalu diri. Orang nadai madah kitai. Nama meh ka datai kin. Agi ga ukai Ijau nya bisi utai ke dikena. Utai dikena orang bukai lain utai dikena. Iya lagi lain kin. Pia deh ko Bungan bejaku enggau orang ke ngangau ke ijau tadi. Nadai ngawa. Anang irau utai ke dikena. Aku endang sigi bisi ngemai ke iya utai ke dikena deh sirat. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi Bungan lalu merening ngagai orang ke madah diri bisi ngemai sirat ke ijau. Perening gamal ni utai ke dibai. Pia deh ko Bungan sapa ke meri sirat. Laban nya bela kurang lebih semina tuai mimit ari ijau orang nya dep peda deh dep peda mata. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nyadi aya di nadai ngachau ijau bai aku bai aku ngabang ngagai rumah sida keram kin ka meda orang begawai enchabuh arung. Nyadi di awak ke tinggal enggau ibu ibu singguk dia enti bisi utai dempa utai ke patut dibai ila kami nuai ijau ngemai ke seduai pia deh ko orang nya tadi eeh anang seduai kin ngemalu diri nadai dipadah ke orang kami tu angat pia deh ko Bungan eeh enda lah enti orang ke madah. Orang sigi enda ngangau kitai. Kitai enggai enda datai ka meda bekeni ko pengawa orang ke enchabung arung. Pia deh ko anak biak nya ka. Nyadi Bungan berati ke orang nya. Jaku tang munyi jaku orang ke tuai. Tang meh iya nya sereta semina tuai agi ari ijau gamal. Gamal seduai bela kurang lebih. Nadai nadai meda orang nya sigat tauka kering pendiau nadai peda deh. Tak kurang lebih bela kurus baka ijau nya. Nyadi kenu ku cherita enda alah kena orang nya ke ngemai ijau. Iya nyu baka ka ringat iya enti ijau nyenggai tang ijau laban ke nelap umur baru 15 taun kasih ga meda orang nya tadi. Barang ko dek meh ku unggal. Pia ku ijau nyadi apai aku enggau iya ga kasih ga iya ke ngumbuk aku ka meda orang kin. Nadai ngawa enti orang enggai meda aku legi pulai baru ga enti orang asuh pulai. Pia deh ko Ijau bejaku enggau apai iya. Iya jimat begulai enggau orang. Nya ukai sengapa orang begawai enjabung arung tu. Macham pengawa. Enti maya orang ke ngerandang semua anang lampat mua orang sekali anggat seduai. Laban kadang-kadang bisi orang panggau datai maya orang ke ngerandang nya. Nyadi enti kitai ngelampat enda kitai mati luput kitai ti ngelampat mua orang ke ngerandang. Nya enda tau enda ingat ke seduai. Pia deh ko Bungan bejako enggau Ijau enggau orang nya tadi. Orang nya enda temu sapa orang nya. Bungan pan beli mai ga enda nanya ke nama sapa orang ke ngemai Ijau nya tumbuh ta. Ngabang ngagai rumah sida keram ke begawai enchabung arung. Nyadi kenu ko cherita maya ke seduai ka nurun kin ijau lalu mening ngagai sirat ke dikena iya amat tak jai. Sirat kalung iya nya iya ga udah bai turun bau ke leba peluh kenu ko. Nyadi Ngurang nya pan sirat kalung ga dikena iya. Eh. Bisi ku mai sirat tadi. Legi tua sama betukar ijau. Pia ku orang nya. Kenu ko tak nikal meh seduai nya ngagai langkau umai. Langkau umai sida eh iya ke singguk nganti din. Kenu ko nikal kin. Nyadi enggau nikal meh bungan nya tadi laban orang nya ngangau. Peda te enda jauh. Baru ka datai ba tangga langkau umai, dia meh orang nya lalu nyapai sirat dua iti. Nyah, siti tu ngedi ijau, siti ngaku. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau ijau. Peda ijau sirat nya amat manah utai digaga orang eh. Bisi. Macham utai ke digaga orang ba sirat ke ukai ne sirat lebih nya melipat ke mua aku enda nemu nyebut te nya uhh bisi digaga orang nyu baka ke buku ukil utai nya dia bebungai-bungai beburai-burai ko kitai utai ke digaga manah nya ga enda sigi sirat gaga orang baka nya. Nya te dua iti kurang lebih sama pendiau sirat nya te dibelit ke ijau. Ngeya peda tak ngam amat. Terbelit ke orang nya enggau orang nya ngam amat. Nyah. Enda betul sirat tu peda deh. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Ijau. Kenu ko cherita nyadi seduai tu nadai bebaju tak sirat aja kena dua iko tu. Nadai bebai nadai bekena ke baju kitai diatu ke bebaju suba dini bisi tak gagung nadai ga dua iko tu ayan tubuh gerak gerak baka nya meh nya nya tak semina sirat aja. Kenu ko nyadi seduai iya mansang ngagai rumah sida keram ke benung ka begawai ngintu gawai enchabung arung gawai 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 besai nya. Kenu ko nyo leka kitai dulu dua iko tu ke benung begawai enchabung uhh dua iko tu ka begaw ngagai orang ke begawai enchabung arung kin. Diatu kitai nyu ngenang tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram iya ke. Laban tu gawai besai sida iya kenu ko utai ke dikena sida ke begawai sigi sirat ke disayau ke iya ngai tuai rumah Ibang baka nya ngai tuai rumah Keram baka nya enda dipasuk ngapa ngerandang baru ka masuk ke nya ka melit ke sirat nya pia deh ko nya. Nyadi nama deh tuai rumah Ibang kenu ko cherita. Ngiga sirat iya ke udah disedia ke iya ka kena iya enggau orang ngerandang ba rumah keram. Udah dipanggai ke atas atas benda kenu ko. Giga nadai temu giga nadai temu. Apu ditu ne ku engkah nya kemari eh. Pia deh ko. Tuai rumah Ibang sapa ke ngambi nya. Kah ku ditu nyu tu tak nyau. Tanya iya bini iya, enda ga nemu. Amat antu dichuri orang kini sirat aku nya. Pia ko tuai rumah Ibang. Nyadi meda baka nya tak belit ka sirat bukai enggai menda datai kenu ko bisi ga sirat bukai tang iya ke manah amat nya nadai ka kena enggau orang ngerandang. Nyadi leka kitai dulu ngenang tuai rumah Ibang ke ngiga sirat. Diatu kitai ngenang tuai rumah Keram ga. Iya hari pagi nya endang sigi ka besedia laban sida endang sigi ka ngerandang lagi ngena nya. Iya pun ngiga sirat iya. Giga sirat iya nadai giga nadai baka tuai rumah Ibang tadi meda nya nadai temu. Ambih meh orang danu iya ngiga nya berasai amat kungkah ditu. Utai tu tak nadai ditu. Pia deh ko. Tuai rumah keram. Nyadi enda meh kami nemu enti nadai dia nadai meh nya. Pia deh ko bini iya. Nyadi meda baka nya tak deh belit ke iya sirat ke bukai ga sebaka meh seduai rumah tuai rumah Ibang. Nyadi udah besedia magang ka pun enda laban timpuh ke ka ngerandang nya nyau udah ka datai kenu ko tang ngena sirat sengapa nya. Sida iya ke ngerandang tadi. Kapa ne pia orang ke ngerandang-ngerandang, orang ke begendang-begendang macam pengawa orang tu ke berami tadi. Kenu ko nyadi nyu udah tembu ngerandang semua kenu ko cherita orang ke nyu duduk ditanju nyu birup ke jalung macam meh pengawa sida tu tadi ke begaga enggau pangan diri. Tak enda mukai-mukai depeda sida iya tak gutuk-gutuk temuai dua iko anembiak depeda sida tak niki. Niki meh nya tadi tak duduk ngimbai sida ke benung benung mayuh ba tanju nya. Tak duduk ngimbai sida dia nyadi mata orang tak kia magang ngagai dua iko nya. Kenu ko laban seduai iya kena baju. Engka ukai seduai aja kena baju laba aku atau orang bukai engka bisi ngena gagung laban ditu enda disebut bisi ngena gagung bisi ngena baju burung nadai nadai disebut. Kebuah mata orang ngagai seduai iya seduai datai tai nyelepak ngagai orang ke duduk endang sigi raja berani deh orang ke sigi udah bedengah bulih pala seduai tai duduk dia enda duduk ba endur anu biak tauka orang bukai ke ngelila. Mayuh orang ke raja berani endang datas duduk endang meh ke atas kenu ko engkat seduai te duduk dia tang ngumba diri. Nya meh mata orang ke merening ngagai seduai. Ka nganu. Mayuh endar ga orang nya dia. Tang melut aja meleka mata. Tang ati sida tuai rumah kenu ko cherita. Enda nemu aku. Ngai nyadi nganu laban temuai nyu nangi kurang ga basa meri kebuah enda nganu. Tang ati din sigi enda nemu aku. Ati nganu dua iko tang enda ngelaba anak biak dua iko nya. Iya ga siko nya dikelala sida iya amat nya ijau enggai enda dia duduk. Tang enda nemu dini endur patut ne duduk. Pia deko. Tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram seduai sama seduai tu. Amat ga kitai ngerara baka nya meh laban sepiak nyin orang ke udah bedengah nang atas dia magang nyadi kitai ke enda empai bedengah tauka ngelila ka aja nang baruh ditu duduk baka nya ko. Nyadi dua iku tu ngumba kediri enggai ida nyelepak orang din. Nyadi enda meh orang nganu maya nya. Kenu ku cherita. Ooh nama deh orang ke berati ke seduai iya. Nyadi enda liat. Sida iya ke duduk dia tadi deh laban meda dua iko nya tak ngumba tak enda ngelaba pia deh. Maya orang ke ngirup jalung terbaik orang ngirup jalung seduai ngirup jalung nyadi enda nemu reti jau tu enda nemu reti utai ke tau ngena tau. Nyadi meda orang nyua ke nya. Tak ambi kaban iya nya tadi kenu ko nya ngedi jau. Pia deh ko orang nya tu ngaku. Nyadi orang bukai nya udah ngirup jarung alak ke telentang alak ke rebah dia. Tak enda ngelaba. Pia deh ko sida iya asuh sida rebah awak ke mati. Kumbai sengapa utai ke dirup orang nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita ijau tu nadai menemu utai ke nya kaban iya nya ke ngumba ne. Sekali kenu ko udah dibagi orang magang-magang bela ngirup. Tersumpah orang langsung mati. Iya ke. Ngumba-ngumba enggau ditu ati enda kala bedengah asu mati lagi asu lesi nengalik hari mati nengalik hari pia deh ko nama tu. Sumpah orang dia deh laban kena kala bedengah temu orang deh. Anembiak ke nya ijau ukai nya kala enggau orang ngayau. Enti apai iya suba tau enggau orang ngidup jalung deh bisi bedengah tang ijau tu umur baru 15 taun ke nya dini ngayau enda kala. Tang meh sekali kenu ko cherita udah ke ngirup jalung nya anang ga ka ngasuh seduai mati. Ngasuh nya tegal agi enggau orang bebuti enggau orang ngirup udah nya agi ka. Alit enda ati sida. Laban ngirup jalung tu sampi orang nya enti deh enda bulu deh enda enda chukup deh. Tau tetungkam dia deh penungkam napan cham utai kena orang deh pengaruh ke sepuh orang kiya. Nya menda tau ngemula ke orang maya nya enti deh enda kala bedengah anang nyebut diri udah bedengah. Kenu tang meh dua iko tu tak nadai baka kena ngirup. Pama utai ngirup jalung tu. Tang udah sida iya badu ngirup jalung kenu ko seduai lalu ngangkat kediri sekali maya seduai ngangkat kediri. Dia memata tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram tak nitihka pengangkat seduai iya nya. Bisi utai ke enda entu manah da peda. Enda entu ngam ba mata seduai nya kini orang bukai enda nemu. Engka orang bukai nadai nadai nemu utai ke nyadi. Tang tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram tak enggai badu. Tang seduai nya tadi nyudah ngangkat kediri begulai enggau orang bukai din. Mata seduai iya merening kia bisi utai enda betul peda seduai iya. Nyadi ka seduai lalu nitih agi berandau enggau orang ke ba ruai ba tanju dia. Nyadi enda nitih tat kelo nganti legi nanya legi. Pia deh ko ati tu rumah Ibang. Ati tu rumah Keram pia meh utai ke dipeda seduai nya. Kenu ko cherita nya. Nyadi peninga au cherita ijau ke pejuluk kechap ijau ijau layang tu kechap burung layang uhh tusun ke satu leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke dua dinga kitai baru uhh hari ke ka datai nyadi munyi ku aku nang minta bala ke bedau subscribe ngagai channel tu minta kita subscribe like and share. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Iya ba aku manah amai cherita tu.